Arjuita big breaking news. Pini aruni fight troxy thelangarni. Home Minister pen mock drill kibi mate war time preparedness aphan jaimek ke padwalong kadokove India dedalong ke doatum an ke RD ki piakenangso. India pen Pakistan angbong ron dodok dok mate ke dokok tahai pusi Indian government pen kachisik padupo. Lason si government of India pen kapang tak ponalam thela ke puhenlo ke chengsi arni kang sam por 5 pli pen sirin arki ke pado hini gari motor ke vek tum anta nerlo por 5 ke thom pen ke motor ke vek ington et nangji ke thom kadok aveseta nerlo por 5 ke thom pen lote hem pen barbedat tangji pli ajo apor hut mate kang ting lote hem along me mate light pakar ke det nangji jasemet ame ke er hei hui ke ave pin nangpo pho mobile anta switch off at nangji mate internet location abokha anta inghaplap nangji truck gari motor hei hui ajang thu chisik ding nangji troxy generator ke do atumta jang thu chisik pame nangji nerkep ke choki jun hei hui ta chisik pame nangji emergency biscuit thu ingti hei hui anta chisik nangji sirkep amparta kenang sot nei lake emergency medicine mate phukeso pokeso saline injection syringe mate first aid kit hei hui chisik nangji cap lake tarpaulin torchlight battery if possible solar accessories hei hui chisik nangji kadoka beta ron apor hut hem isi ke dora pet kacheri la pen kachisik pen ke do ke dam ji aphan India government pen kachuningri parupo News Desk report Northeast Karbi Live